Prinsipku sekarang, tak mau ribut dengan siapapun, tak mau mencari tahu tentang apapun, hanya ingin berdamai dengan diri sendiri. Disukai alhamdulillah, dibenci pun tak masalah, semua orang bisa menemani. Tapi tidak semua orang bisa memahami siapa aku dan bagaimana aku. Hanya diriku yang bisa memahaminya, dan bukan orang lain berhasil atau tidaknya. Akan tetap ku lanjutkan perjalanan ini sampai di titik terbaik menurut takdir yang telah Tuhan janjikan.